Beth sy'n wych yn weithio ym maes twristiaeth a lletygarwch? Gyfynnon ni weithwyr o Ynyshir. Dos i fewn rhyw 4 mlynedd yn ôl i Ynyshir, ond cyn hynna dwi wedi bod yn gweithio fewn pubs a restaurants. Beth sy'n hoffi mwyaf am gweithio fan hyn yn Ynyshir ydy'r pobl. Pobl dwi'n gweithio hefo, a wedyn y pobl dwi'n cwrdd pan maen nhw'n dod trwy'r drws. Mae atmosffer yn Ynyshir mwy fel party. Ydych chi'n dod a mae yna music, gyda i DJ, ond mae yna obviously lot o bwyd a gwin, ond ti'n dod fewn i rhyw house party a mae pawb yn joio. Ond mae pawb yn really relaxed, so does am snootiness amdano fo. Mae'n absolutely fantastic i fod yn lle gynnau journey o 5 munud yn y car. Mae'n perffaith i fi. Mae Ynyshir yn lle ffantastig i weithio. Mae'n gatre o gatre i gyd ohonyn ni, really. Dych chi'n dod fewn, diolch yn teimlo fel gwaith, ond dych chi'n cael lot o hwyl. Dych ni'n cwrdd â pobl newydd, wneud connections newydd hefyd. Ymunwch ar rhai sy'n creu profiadau. Gweithiwch ym maes twristiaeth a lletygarwch. Dysgwch rhagor yn cymru'ngweithio.llaw.cymru. Mae'n cydweithrediad y Cymru'n Gweithio, Gyrfa Cymru, Llywodraeth Cymru a Chronfa Gymdeithasol Ewrop.